Neta hoi hoi ar hotodin fet falibo? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dec bidec TV sóinna, decor bidecor, duniyar ze hono kunattu sóinna beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja March macor 15 tarik, 2022. Aijja kissú Rohingya koumolla beci dorhari hotá loiyóre, zinore añí koumolla dorhari buzí, hás gorí taalimi moidanor moidde, oinno hono hotá hoibar moksod no. Taalimi moidanor moidde, cahe dini ók ba asori ók, duniyawi ók, kissú dorhari hotá ba mocuwara loiyóre házir óiyi añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Foila cúruttu añí añár koumor hañsé ba zará añár e video fúniban, video lamba óit fare, part 1, 2, 3, 4 eibabe pec gorá zait fare. Hoyekkán pointor uore hotábattári hoibolla erada goijjí. Honikka zodi añár hotábattári ín loiyóre dimot rakón de óile, ekhtelafe rai rakón de óile, komentor moidde onorar nozoriyat ól pec gorónor ba YouTube or moidde WhatsApp nombor diya asé. Ei WhatsApp nomboror maiddome añár helaf ba muwafek hono ekkán rai zodi onora rakón de óile, ba oinno hono bála mocuwara táile yián pec gorí faron, fathai fariban. Onorar taaruf, onorar awaz zorurot foille zodi luwai raká fore, ín luwai rakí hotágan tuli dóra zaibo. Hás gorí aijja añí hokkán ze hotá hoitó sair, añcthoán pointor moidde Rohingyar taalimi moidanor mocakil ól ar hulul ól, muckilat ól ar yiánor somadan ki, somossar somadan, yar fore koroniyo ki, añárattu ki gorá foribo, endilla añcthoán point añí note goijjí. Unwan óilde Rohingya koumor taalim kibábe óit fare, hondilla onsa. Zehetu onora hoi faron añára decót accílam, en óibo dini taalim moidde añára madaris ól, añárar zinore koumi madaris hoó, añárar abai ajdad, aslaf óle, murubbi óle mehénnot goríyore kaim goijjé. Allah subhanahu wa taala tarare jazaye khair douk, inor behtorin bodola douk. Yar fore duniyawi taalim hoiyóre zin iskul ól accíl, kolej ól accíl, in zodiyo hókumotor andare óileyo, inottu añára estefada goríbar mouka accíl, dire dire homi geleyo, kintu honó boitta estefada gorí faittam, tarar riti rewaj ba tarar kanun maniyóre iskulot zai faittam. Tóile endilla somor moiddeyo añárattu zodiyo muckilat táile kintu foribar suzuk accíl. Ehón añára tokriban manúic baire aigiyói, bibinno decót giyói, foribar mouka beci hom. Ei hísabe taalimor ahmiyot ziyán asé, zorurot ziyán asé, gurutto ziyán asé, yián honikkar hañsé luwaiya no. Taalim no táile koum íbar honó ostitto yó no táibo, ujude no táibo, koum íbar honó duniyar moidde damo no táibo. Yiánore taalimor ahmiyotore Kuran hadisor rucnir moidde Kuran dolil ól diyóre boyan gorónor acá gorí zorurot mone gorí bikká. Sóñçottu sóñço, borottu boro taalimor ahmiyot, taalimor faida, taalimor zorurot, añárattu lekáforar zorurot, yián beggúne hoit fari. Ek nombor point. Dui nombor óilde añárattu mustokil e hotár uore muhim sola foribó de ki, añára ze divide óiyore táigiyói somazor moidde, añí moloi, añár bái mastor, añí doura fas, añár areggúa bái ziba asé íba 10 kelas fas iskulor, kolejot giyé duniyawi elóm foijjé en hoiyóre ekkán ze forok goijjí, yiánore mitai felon sa. Añárattu e dui báke zodi Rohingya koumore bák gorí de óile, Rohingya student ore bák gorí rakí de óile, yiánor dara nuksan ki óibo, yián samne rakón sa. E befare hotá óilde, añára zarare dini tobka hoi, alem, ulama, huffaz, zomana zehetu ek dhoilla no táke, ei hísabe ar honóggua alem, alem boniyóre, íba doura hadis foronor fore manúic íbar hayat céc ói no zagói. Yián añárattu zehénot raká foribó. Manúic íbattu duniya yiánot táa fore. Ar duniya yiánot táile añí zodi Kuran hadis loiyóre taalim loi boi táki de óile, duniyar bilkul héyal no gorí de óile, duniya yiánor moidde sola muckil ói zaibo. Kuran hadise ekdom Kuran hadisor taalim ín baade elmul hal hásil no goríbolla mana no gore, bolke Kuran hadisor taalimore foripunno ba furafuri buzíbolla onottu asori ulumottu elmul hal zin asé ba muktalif boro boro zuban ól zin asé, alami zuban, international zuban, iínottú wakef táa foribó, ar duniyair moidde ki soler yían zana foribó. Ar zará iskul kolej foróinna asé hoi, ítarattú e hotá zana raká foribó de ki, aññí edde one Ruáingar fuain, Musolmanor sontan, onottú edde añáttu honikkattú mufti bonon, muháddis bonon foroz no. Fottek zonottú mufti, muháddis bonon foroz no. Hañ, dinor buniyadi jinis zin asé, ín cíkonnan foroz. One yar fore ze hono moidanot zon, dini elóm foron ba duniyawi elóm foron, zin foriba foron, duniyar ze hono kunat zaiba zon, ze moidanor moidde ham goriba foron, onottú moot foijjonto dinor buniyadi jinis zin asé, zin hásil gora foribó. Iman hare hoó, Islam hare hoó, nawakeze Islam ki, howan jinisor uore uggwá musolmanottú iman raká fore, háram hálal. Allahu subhanahu wa taala hon jinissanore añárálla hálal goijjé, hon jinissanore háram goijjé, ei jinissin zanon wajib. Kolej foilleyó zana foribó, madrasa foilleyó zana foribó, iskulot foilleyó zana foribó, hefzahánat foilleyó zana foribó. Noóile nuksan ki óibo? Noóile nuksan óibo de, moulovi zibá óibo íba mosóid madrasa bade somazor moidde nizor tong nozori loiyóre boi táibo, íbaye ze somosto elmi hotá ól óibo ba maze moidde mufti dabi goriyóre fotuwa ól dibo, ínor duara somazor moidde tong nozori félaibo, nizor tong nozorir bistar óibo, to nocor óibo, ar kothorota, Islamor ziyán takaza no, ziyán kothorota asé, tocoddud ziyán asé, yían félaibo. Asori tobka ól, zará iskul kolejot fore, ítara zodi dinor buniyadi jinis ól no zanile, moulovi biddeci, Islam biddeci óibo. Islamottú bezari, ítara Islamor hákkaniyot no zanonor duara, Islamor mul jinis ól no zanonor duara, ítara modares ólor hélaf hotábattári hoibo, endilla mugallazat ól, háraf háraf hotá ól hoibo, rai ól rakíbo, alem ulama, Kuran hádisor birudde, ítarattú otometik ze mahólot boro óiye, ze mahólor moidde Islam dei no fare, ín ítarar bútottú neelibo, ziyánor duara somazor moidde Islamor hélaf ekkán feza bonibo. Alem ulama deile, Kuran hádisor hotá hoódde deile, ítarattú elarji foida óibo, gaa sulkaibo, táin bála no laibo, zetonor mouka fua, etonor moidde Kuran hádisor hélaf hotá hoibo, Islamor hélaf hotá hoibo, alem ulamar hélaf, mosóid madrasar hélaf hotá hoibo. Alem ulamare, Kuran hádisore, mosóid madrasare ítara zorurot no buzibo. Ín hoóde fuñza buli mone goribo. Etolla dui nombor point óilde, ar asori tobka zará asé, ítarare dinor torof, dini buniyadi jinis ólor torof mutawajji gora foribo, ana foribo. Ar zará hafez ól asé, ulama ól asé, zará modares ólottú farek ól, ítarare asori thaipor goríbolla kucíc gora foribo. Ek to ki ehón zomana en aiccé, ziyánor moidde eibábe alak alak gorí fonná foron to muckil. Zará Rohingya ól decór baire aiccó, háles iskulot zaibar cómoi nai, háles madrasat zaibar cómoi nai. Tesara nomboror point óilde ar dini taalimor sáñte sáñte asori taalimor zorurot. Yián woktor takaza. Añára zará alem ól así, maf goijjón, añáttu aró dari sada óiye de beci óibo, umorot beci óiye de beci táibo, video funonor moidde ba bibinno modares ólor faregin zará asón ba muhtemim ól, mudarres ól zará asón, ítara ei hotár sáñte ettefak no raikto faron. Ettefak no rakonor wajá ín no añí bála gorí buzí, to ín ó boyan goijjum. Ancto pointor moidde Rohingyar taalimor bilkul reza reza tahlil gora zaibo, tajziya gora zaibo. Dini taalimor sáñte asori ulum ólor zorurot, yián woktor takaza. Ei hísabe añí madrasat fori doura farek ói gelam boi, en hoiyóre nizore nize alem buzi, hafez buzi, mufti buziyóre hono zagat boi tái duniyawi elóm no rakón, yáttu aró jehalot ar kissú nai. Ziyán hás gorí Bangladec, Borma, ei somosto zaga ólor moidde asé. Alem mani madrasattu neille mani íba dinor thekadar, íbaye Kuran hádis buze, yar fore íbaye zin hoibo ín, kurta íba kúliyóre hono ekkán hás gorí no fare. Kurta íba rakíyóre házaro hélafe córa hás gorí fare, yíanore maf buli buze. Wal iyazu billah, endilla kissú no. Ek to ki, añárar akaber óle doura hádis foijjonto ziyán taalim raikké, yían añárar decor moidde 10 kelas asé de endilla. Yíanor duara uggwá manúic mukammal alem no, córiyotor elóm no raké. Há, hoddúr córiyotor elóm buzíbar ekkán salahiyot foida ó, doura foijjonto foille. Yáttu bec kissú foida no. Ar hás gorí maf goijjón, hók hotá hoitó gele bout zaga lagibó. Jinis ólor bout kabele ehteram jinis ólor uore oñl tula zaibó. Hás gorí Bangladec, Bormar moidde zeibábe doura hádis fora, añára Arobi fori buli nam, elmo nahu, elmo sorof, elmo balaga, elmo maani, elmo mantek, ín foitte foitte soum carum foijjonto thaim haçai feli. Becbák madrasa ólor moidde zeçé añára foijjí nize, Mishkat Corifor age foijjonto honó uggwá hádisor kitab nai, hádis, hár hádis loiyóre honó taaruf nai. Ar madrasat ze nezam ól asé, intezam ól asé, eçé Kuranor uggwá sura ba 30 farattú ek fara yad goronor intezam ó beci hom madrasat raikké, beci afsusor hotá. Ehón Mishkat Corifottú loti cúru óibo hádisor doros. Mishkat honó boitta kissú tofsilor sáte hoilam, eçé yó becbák céc goron hoiyóre, ebarat hoóni ó, duwá alemore ba uggwá alemore fura Mishkat dunuwá de. Ehón bosóror moidde rukawot ól beci, sanda gora fore, yián gora fore, uán gora fore, bicibbar cúkkurbar, e somosto giyatiya beggín haçile, íba e kitab ín céc gorí no fare. Hók adai gora to bout duror hotá. Ebarot fori fori ore kitab ín céc gorí no fare. Beinna fozorot ba ecaror fore endilla alok thaim lowa fore. Te ei somosto dorosor dara eibabe ei andaze hádis ól Mishkat Corif foronor dara faida ki óibo? Yar fore zanon añára doura Corif. Doura Corif mani añárar Borma edde Bangladecor moidde buze de hádis ól fori fori ore borkot lon. Hádis ín zodi forile endilla borkot táile, hádis ín buzile hondilla borkot ó, yián honikka kiyal no gore. Illa Arob mamalik ólor moidde, bibinno university ólor moidde, ba Bukhari edde Muslim, sairgwá kitabolla ek bosór hádisor cómo raké. Oinno oinno sunon ólolla, oinno oinno kitab ólolla ek bosór, dui bosór eibabe thaim raké. Ar Bharotor moidde, Hindustanor moidde, Diyobon bade yó oinno oinno zaga ólor moidde honó ustadore uggwá kitab guñça no de. Ar guñça kitab foron moksod yián no buze. Te ki buze? Bukhari Corif uggwáre tin sair zonore dibo. Illa 500 abuwab ól, 500 kitab ól ek ustadore dibo. Kitabul Jihad, Kitabul Magazi, ín alok ustadore dibo. Zaáte íbaye tofsilor sáte tocri goríyore abuwab ínore, kitab ínore fuain saindore buzait fare. Fura Bukhari tái daile zogói, yiánor honó osubida nai. Bukhari Corifor baire yó to beca beci hádis asé. Ín tái dari goi farer, Bukhari Corifor addán tái gile osubida ki? Añí hotá zin hoir ín onorattú hóraf lait fare. Hók hotá. Duniyai soler hoikká añára kibábe soliyóre alem óiyi ba ehóno alem banair. Kurta edde faijama ola bananor thekadari zin loiyi, ínor moidde sóhi torika no soler.